Kachinghon korte lapen ingjir atum. Ilitum Karbi atum ke non kehang kasarlang ta isi angtong thupang ta mimi. Athe kopilema non longri longpat ahoi adui. La kadokave ta ilitum an kehang kataram ta. Rongling ta lele, rongphu ta lele, angsong ta lele, arum ta lele si. Angbong ti mejang plong, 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 plong. Karbi Anglong, Karbi Nimsopimar lapen tribal pimar atum aphan RSS Bongko Sena atum a-policy pen ajok, methang chilut chiphut, ani vang rape case tu. Hang jojo, hang haihai, la ahut apor si hang jojo chok. Hang ta ave. Ita si angtong nahok ta lele. Itum ke jo, asong ong ateng te Karbi Anglong, Karbi akhei, tribal arat le asong ong nai le kachisong asong. Kachisong pangtar are nang velo. Hang ta lele. Ning chi-oi thu. An kehang la an keklem. Pen itum ke jo, akelong le ri chipar pulok an velo. Kachinghon korte ingjir atum, itum Karbi akhei atum ta asong ke-ong are le. Kachisong ambu kevangji kali. La kachisong ke-ong are, asong ke-ong are ajoine si. Ambu ta kevang avedetlo. An asong ke-ong ke lupote, non ke itum ke sining alukrak si nangpo. Karbi Anglong ta alir lir lolor, alir acham kadokave ekdom kenangji ason an chokpet, ason chokpet si kedo nangji apotlo ta do thekthedetlo. Kopi apotlo, lake asong ke-ong apotlo. La asong chipe-ong are le kehaiji le pu tangte. Asong non kevang si ke-ong la. Asong kachisong. Konat atong kachisong dam neli kethang chinine. Athe ningkan 70 neli elo Karbi Anglong. Athe district ta. Tapon vela ke jo. Kopi apot. Lasi lason dak thak bomlang le pute. Karbi Anglong ke nangkevirji angringlo, nangkevirji si kethailo. Seta virve nangji. Lapen me nangji chok nangji le pute asong ahormu abang ke apeng isi abang le don. Kethe keding atum. Nangtum kaporhi kedo atum. Nanglitum pangri pangdon thek atum, nangtum power kedo atum. Isivet dode le pute. Ajat le chethathong ke ta ave, lake ave si ave. Chun ma si chunche. Lake kroi ma kroikre. Ante asong chipe-ong thu aning matha, mathapo. Kopi pilone asong irthap ke-irphru. Koson ajalo lake. Nalo ke lipo. Nangli kam le pu neli nangthanpe. Nangli ri le pu neli nangdonghe. Nangli keng le pu neli nangdonghe. Imethang si cherak he, chingnang he. Chingnang seroi, kachekok seroi. Thang ta lele le don atum. Hemprek kali, hemprek kali. Imethang si prek kali na hemprek kali. Longlelo. Cheplang pelo. Oh, kacheplangji aphan klem le klemnon. Kacheplangji aphan jongsi chini vangvedet le pute he. ASDC ta chepuri noi. Congress ta chepuri noi. BJP ta chepuri noi. La kadokave Karbi Anglong arat akethek kere atum akemang isivet tha he. Isi kelongledetpo. Sirserek. La ingot. Ihong veke ingditpe. Hong thom hong phli hong kep bak bapeng tan de bus kangtip pun mati. Jon neli ponpo isi abang first. Jon Torongpi asong. An kethek kere. Pusi Karbi Anglong linglang lut. Congress. Karbi Anglong linglang lut. Nang jaka satum Delhi dak kedam dap. Jo, an kethek kere, le pudang ten atum. Aklai si donon. Pilo kelongledetpo. Pilo kelongledetpo. La aklai si do an kethek kere ong ili Karbi arat atum ta. Kethek prekjang pulo. Laso ateng pute. Kadokave asong ta rong he, pilok, kachesong amen pen vangri. Lapen election ahut nangthek lok chot chot, a-Karbi atum ke vangver vari na. Ide pom je bang ke. Athe latum rong hem, he, ahut nanghang ale, mas pe ave. Vote nanghang igri nangke rong, lut igri nang. Ha, atum office le chitot krai ne. Rong vote nanghang igrang le. Ale sa, de lo yo, kopula. Lo coba dak sondung. Ahoi dui li pu. Ke kengji kali nangkek thung ong ong. Yo lang no. Arlosomar aphan cholang e le pu non si nang ong ong ong. Piso banghini, pinan banghini, pinan kaprek, kachiti kachivar. Lasi nangklang thung ong ong le. Iye le do. Oi, ribat pulo ko melo Karbi Anglong iye. Hang ta ave. Coba chelo na et ha. Son bak, kachesong si. Dom. Ito ase yang tong ban nga phere nga therik do ma ave. Congress atum kachesong thomkep ta ave. ADC ro le chesong thomkep ta le ave. BJP atum ong ave ong lo lagi. Lapen non APHLC ta, neli dia lo nahok ta. Athe ko melo, kangnang dun abang do, kekok dun abang do. Alamthe kahimu dun abang do. Lele lo, Karbi ne matha te, Karbi atum ke, hala, ako, nokbe terim teram atum, kepukang alam dolang. Nangtum Karbi atum mo kachingri kachingdon ke. Mo. Long lengpo ma rong vang nangji tang ho, hoton beleng chengjok nangji tang ho. Wa ke, wa kelok dun nang to ho, meng ningri nu dai methan nu lu nangji tang ho. Nangtum Karbi kur pho atum, Karbi rong be jatang kang lo ka. So ingjir pen hem ke bote rap nangji. An sat nang kachingri chingdon di. Apot. Alam dolang. Ta hok ave non ta kat nang na phurkimo along ke, phurkimo ke, virve, anso kreng thuthe, lama kreng thuthe. Yo. Ingrum ene. Kethe keding atum han atum hai isi vet dono. Kedang atum, aja lamang than ta rong aso atum ta. Amek prang po therik kok, therik kok pulang.